Nallerit sapaatip akunnerani uani aallakaatissimasugut marlunngornermi sisamanngornermilu maanna tigulaarfigilaartussanngorpugut, isiginnaarluarisi. Timersuutit qaqutigoortut tassaasinnaapput aallarniutigisassagut, tassa aarsaartarneq siullermik. Maxi, siullermik aarsaartarneq nassuiaatigeqaalaarukku, sunarpiaasoruna? Tassa imaattoq. Timmissat ima assersuutigisinnaavakka. Ukungaannakkut atortorilikkagut ima pitsanngortiginikuupput. Tassa timmissat ilagalugu ilaannikkut aarsaarujoortarpugut. Qaqarsuaq atorlugu anori aporaangamiuk anori qummukaasua. Taanna atorlugu ima silaannarmerujoortarpugut anoraa atorsaatillugu. Taava ilaannikkut akunnerpassuit silaannarmerujoortarpugut. Imaattoq atortugut anoraminiinnaagaluartut. Ima aarsaarutitaa imaattoq, qanoruna, anoraminertaa soorlu tupi anoraminertaa eqqaanarsinnaapput. Allunaasanik imaattoq katitikkat issiavitsinnillu imaattoq akiguteqqallutik. Aap. Taamaalilluta issiasarpugut soorlu ilaanni sofamiilluta. Kakkaak, oqarput akunnerpassuit. Taava nukiit suut atortarpat, ila misilinneqarnagit takorlooruminaakkami? Aap, tassami allalulli sungiusagassaapput. Tassani ilinniartitsisarpugut nutaanut imaattoq piffissarujussuaq atorlugu. Imaakkami aarsaarut nunami aqussinnaasariaqarpat. Taava aatsaat tassa aqussinnaanngoraangakku imaattoq qaqqami portuliartuaarterusaarlugit tingiseqattaalertarpagut. Taanna nukkersornangaatsiartarpoq ilinniartuutilluni. Kiagungaatsiartarpugut imaattoq taamatut sungiusarnermi. Taava ineriartorneq ilutigalugu qaqqa qaavani apuukkiartuaarusaartarpugut naggataatigullu imaattoq tingisittarlugu qaqqa qaavaninngaanniit. 300 meteriminngaanniit, 400 meteriminngaanniit. Ilai piumasorujussuusaramik ukkusissannut qaqisarpugut ilaannikkooriarluta 755-iminngaanniit. Aap, massakkut videomik takusaqalaassaagut nassuiaatilaassavatigullu suunersut, sunaana massakkut takugippput? Tassa aana imaattoq motorilerluta imaattoq. Aana sila atoruminaraangami anoreqarpallaaranilu. Taava motorileriarluta imaattoq tingiartortarpugut. Portulisarujoorlutalu. Taava ajornaatsuararsuuvoq motorilerluni. Kisianni sungiusagassartaa annertoorujussuuvoq. Una tunngaviusumik ilinniagassartaa ilinniaqqaarlugit motorilerluni imaattoq ilinniartinneqalertarput aatsaat tassani. Aap. Video tullia takusassarput aamma aarsaartutit, sumiuna aarsaartutit tassani? Tassani imaattoq Nuup eqqaani, ukkusissat qulaatungaaniittunga. Tassani imaattoq aarsaartartoqatigalu eqqartueqatigiittaratta, Quassussuarminngaanniit Kuanninnguunukaariarluta, Kuanninnguup tunuanukaariarluta, taavalu Ukkusissanukaariarluta imaattoq Quassussuarmut uterniarsaraluta. Anorit aalajangersimasut samminerat iluaqutigalugu, taanna anorit aalajangersimaqqissaartoq, taanna aatsaat atorlugu taamatut timminiarneq iluatsinneqarsinnaagami. Aap, nipaa una tusaasinnaavarput imaattoq pup, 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 taamaaliortoq, sunaana taanna nipaa? Taanna imaattuuvoq, portusersiummut uuttuuterput. Tassa imaappoq kivitsisumik naammattoorsigaangatta. Taava taanna nipiliulertarpoq. Taanna nipaa iluaqutigalugu anorit kivitsisup iluani portulisaatigisarparput. Taava ilaannikkut 800 meterit tikittarlugu. Taanna nipi iluaqutigalugu, ja, iluaqutigisartorujussuuarput. Aap, uterfigeqqissavatsigit tassa timersuutit qaqutigoortut eqqartortillugu Maniitsumut avannarpartilaassaagut. Timersuummi nunatsinni qaqutigoortoq Maniitsormiut amerlanngikkaluarlutik aallutaraat. Angutit basketballertartut suleqatitta Paalu Møllerip paasisassarsiorfigai. Tallimanngornerup unnukkuani Maniitsumi Atuarfik Kilaasseeqqap eqaarsaartarfianiippugut. Tamaani basketballertartut sungiusaleruttorput. Sungiusaasuat imatut imminut ilisaritippoq. Mille Rosingimik ateqarpunga, 31-nik ukioqarlunga. Klubbimi maani sungiusaasutut inissisimakannerpunga. Basketballimi sungiusartartut peqatigiiffeqannginnamik pisortatigoortumik sungiusaasoqanngillat. Mille Rosingili sungiusaasup suliassaa suliaralugillu sungiusartarnerminni akisussaasutut inisseqqasarpoq. Maniitsumi baskettertartut siornatigut klubbiunikuupput, arlalinnik ilaasortallit. Kisianni uagut nalitsinni aallartikkatta klubbitut ingerlajunnaarnikuusoq. Ingerlalluarnerulli nalaani pisortatigoortumik peqatigiiffeqalersimagaluarput maannali unittooqqissimalluni. Taava 2010-mi atuanngikkallarfinni baskettertartut klubbitut aallartipparput. Ukiorlu ataatsip ingerlanerani klubbitut ingerlalluni. Kisianni atuariartorluta aallakaanitsinni imaluunniit avissaartuutikaanitsinni unittoornikuuvoq massakkullu nuannariinnarlugu ingerlasarluta. Amerlanerpaanerminni qulingiluaatillutik peqataasut naammatsittutut ittarput. Inissaqarniarnermi aamma sungiusarnermi apeqqutaasarmat. Manna baskettertarfipput mikisoraarsuugami, eqaarsaartarfeerannguugami. Pingasuugaangatta imaluunniit sisamaagaangatta, ajunngitsorujussuusarput angissusaanut. Amerlanerulaartullu sungiusariarlutik takkussimagaangata. Taava qulingiluanngorutta arfineq-pingasunngorutta-luunniit millisoortarpoq. Ilaanni 3 mod 3-mik unammisariaqartarluta allat aneqqagallartut. Eqaarsaartarfik manna anginerugaluarpat soorunami amerlanerusunnartaraluarpoq. Maniitsumi basketballerlutik sungiusariartartut amerlassusaat kisitsisinngorlugit qiviassagaanni amerlagisassaanngillat. Tamanna sumik peqquteqarsinnaanersoq Miilu Rosing aperaara. Uagut aamma nammineq pisooqataavugut, saqqumilaannginnatta. Aamma una eqaarsaartarfik tamatigut matoqqasuusarpoq. Tamaani illumi akisussaasut piumaffigisarpaatigut manna parnaaqqasassaaq allanik isertoqaqqusaanngilaq. Taamaallaat baskettertussat isertassapput. Naggataatigut naammagilaartigut soorunami saqqummerpugut, ilaasortaqarusuppugut, kikkut ilaasalerusupput. Aalaakkaasumillu peqataasoqarnerunissaanut peqqutissaqarluarpoq. Ilaasortaasinnaasut naammaginarsippatta siunertarigaluarpara uanga nammineq peqatigiiffittut aallarteqqissasugut, siumukarsinnaanissarput aamma pisariaqartikkatsigu. Allatulli timersortartutut holdinut allanut unamminissaq nuannerunartinneqartaraluarpoq. Soorunami pilerinartorujussuusarpoq illoqarfimmiut allamiut unammilaarnissaat. Tamannalu Miilu Rosingip Sisimiuni ilinniagaqarnermi nalaani misigisarnikuuaa. Maniitsormiut amerlagamik, taavalu Sisimiormiut aamma amerlallutik baskettertartut. Træneriaraangatta, trænereernermi unammisarpugut soorlu Maniitsormiut immikkoorlutik, Sisimiormiut immikkoorlutik. Taanna nuannersorujussuusarpoq. Ja, massakkut Maxi nikorfaqatigaara tassa aasaarutinni takutittussanngorpai. Nammattakkanniippoq massakkut. Qanoruna oqimaatsigisoq? Una nammattaa immikkuullarsuuvoq oqilisagaagami. Tassa imaappoq, angalassutigissalluni naleqqussagaagami. Soorlu kangerlunnukariarluni imaat qaqqarsuaq imaat majornissami tulluarsagaarujussuuvoq. Taamatut una 10 kilomik oqimaassuseqarpoq. Puiaaruminartorujussuuvoq. Aani issiavittaa. Aap. Taava una aarsaarutitaa. Atortorpassuit. Atortut uani takusinnaasagut marluinnaapput, aarsaarutit Issiavik, issiavillu. Taava issilluminarneq tunngasut hjelmeq. Tassa piumasaqaatigisaratsigu hjelmeqassasugut aamma. Tassa poortoruminartorujussuuvoq aarsaarutit ullumikkut. Immaqa immikkut puussaani sanasalernikuugami aamma. Aap. Soorlu tupeq. Suu. Sunaakkua atortorigai? Immaqa. Una qanoruna, una stoffi taanna eqqaasaa tupermut. Tupernut sanaajusartut naalerni. Masassinnaasoq. Masassinnaapput suu. Kisianni sapinngisamik aarsaaraangatta masatsinnaveersaartarpagut aarsaarutigut. Aap. Taava allunaasai taakkua pingaarutilerujussuupput aarsaarutip profilia imaat najummisaramiuk. Ilatsinnaveersaarnissaa immaqa pingaaruteqarpoq. Ja, tassa aallalernermi qulakkiigassaq. Ilaqqasoqannginnissaa. Arlaleriarlunga aallartarnikuuvunga ilaqqasoqartoq. Taava sapinngisamik ingerlaannaq meqqipallakkiarlunga ilaajartarpara. Aap, tamakku suminngaanniit taava pissarsiassaasarpat? Tassa imaattut sanaartuisut assigiinngitsut amerlasoorujussuupput. Taakkua aqqutigalugit piniartarpakka aarsaarutissakka. Taassuma saniatigut aana aamma issiavittaa. Taava suna atisat, suut atisat pingaaruteqarpat atornissaat taamatut timmilinnginninni? Suu, tassa imaattoq, oqorsarlualaarluni iluaqutaasarpoq. Ingammik sivisulaamik silaannarmiissaguit pingaalaarpoq oqorsarluarsimanissaq. Silaannarmikkaangatta anori imaat misigerusaaginnajuttarparput, tassa aamma sukkassuseq apeqqutaasarami. Ukua aarsaarutit nalinginnaasumik 39 kilometer tiimimut anoreqanngitsumik ingerlasarpoq. Taava sukkatsittaataa atoraangatsigu 50, 60 kilometer tiimimut sukkatsissinnaavoq. Kakkaak. Suu. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suut qulakkiigassaasarpat? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasaa ilaqqasoqannginnissaa allunaasai. Issiavittaani aamma imaattoq aqitsoqarpoq. Tassa torlunnissamut imaat sillimatigisarpagut. Taavalu aarsaarut imaattoq. Aarsaarnerup nalaani aarsaaruterput isaavilluni isassagaluaruni. Amusarparput annanniuterput. Kigaallassaat. Kigaallassaat. Nakkariartulissagaluarusi taava tassa taanna amupassariaannarpoq. Tassami isasuuvikkuni aqussinnaajunnaarlugulu, siaarteqqissinnaajunnaarlugu, annanniuterput amusarparput. Tassa misiginikuuiuk taanna atortariaqalerlugu? Tassa pingasoraarlunga amunikuuara. Pingasoraarlungalu imaattoq ajunngitsumik mitsittarnikuuaanga. Suu. Pissanganaq. Taamaaleriarlutit ingerlaqqilaassaagut. Suu. Qujanaq saqqummiussinnaagakkit. Suu. Tassa Maxi, pissanganaq taakkua takutitatit qaqutigoortut, timersuit qaqutigoortut eqqartoreeratsigu arsarnermik saassagatta. Illit arsarnermik misilittagaqarpit? Ilaana, inuusuttuararsuallarmat arsartarnikuurujussuuvunga. Massakkummi? Qaqutigoornikuuvoq. Immaqa arsaarnermi. Arsaarnermi. Timmianngornikuuvoq. Ila. Aap. Tassa futsalimik unammersuartut angutit ullumikkut maani Nuummi aallarteruttorput. Aatu Frederiksen, qanoq ippa unammeqqilerluni? Assut pissanganarpoq unammisoqarnikuunngitsoq Ukioq kingulleq. Taavalu piareersarluarsimani taanna pingaaruteqarsimammat angunniunnermi annguppugut. Tassa angutit, ualimut unammineq siulleq ingerlapparsi. Qanoq ingerlavisi? 9-3-mi ajorsarpugut. Malitassagut malinngitsooratsigit taavalu qanoq ilioriaasissaalerluta. Immaqa aamma pissangamik akullugu, suu, pissangasimassagassi. Illimmi Jaaku kiisami corona ila killilersuinera qaangiutikannerluni unammersuarneq aallartippoq. Qanoq ippa? Corona nuannaarpugut, neriuutiginikuusarput coronartoqalissanngitsoq piviusunngortoq. Taava pissartanngorniunnerit ingerlasinnaasut. Taamaammat nuannaaqaagut NPO-minngaanniit. Piffissavikikkaluaq Sisimiuniittussagaluaraminuku angutit. Sisimiormiut pisinnaajunnaarmata NPO aperineqarnikuuvoq aaqqissuerusunnersoq. Tassani saputinnerit pingasinnilaarlugit periarfissaqarput aaqqissornissaanut. Taamaakkami piffissaq annikitsuarakasiuvoq aaqqissuunnera. Taamaakkami qujanartumik Kommuneqarfik Sermersuup kiulluartupilussuit inissat tungaatigut. Taamaakkami iluatsittutut massakkut ingerlavugut. Torrak. Isiginnaartoqarnani arsarneq qanoq ippa? Soorunami ippinnarpoq. Ila arsartut unammiartortut amigaatigivaat illersortitik. Soorunami arsartoq, arsarluaraluarput klubbit ila. Soorunami 10 procentimik, 15 procentimik arsarluarnera suli qaffaqqissinnaammat taanna amigaataasupilussuuvoq. Aate illimmi arsarnersinni taanna malugiviuk, isiginnaartoqarnani arsarluni sunniuteqarnerluttoq? Ilaana, maqaasinartarpoq soorlu isiginnaartoqarnani arsarluni. Siullermik qanoq eqqumeeqqaalaariarluni. Sungiusarniarnersimut tungaanut qanoq ingerlava? Sungiusartarpugut isiginnaartoqarsinnaalluta. Taava kisianni unammiartarpugut soorlu isiginnaartoqaqqusaanngivittoq. Taavalu kingusinnerpaamik, siusinnerpaamillu halv time, en timeluunniit isereersimasariaqartarluta. Aap. Ja, tassa oqareernitsitut maani Nuummi angutit futsalerlutik ullumimiit pissartanngorniutileruttorput. Taakkunanngalu kommuni Qeqertalimmiit angututuaasut Qasigiannguaneersut Kussak 45-kkut unammisaqattaarnerit aallartinnginneranni eqqissisimaartut ataasinngormat ornillugit tusarniaaffigaagut. Kussakkut pissartanngorniunnermut peqataarusullutik sungiusarluarput. Sungiusarnertillu pissartanngorniunnissap qanilliartornerani sakkortusiartortissimavaat. Tassa siullermik januaari naasoq aallartinnikuuvugut sungiusarluta. Tassanngaanniit piffissaq sivikikkaluartoq sungiusarnerput ingerlannikuuarput. Naqqani aallartilluta taava sakkortuliartorujoorlugu. Siullermik qasuallisarneq salliutinnikuuarput. Nalunngisatsigu arsartarnianik qasujattariaqarami. Kommune Qeqertalimmiit angututuaavusi. Qanoq taanna holditut misiginarpa? Tassa soorunami nuannerpoq. Unamminalaartorujuuvoq uku G-44-kkut finalemi unammigatsigit. Ataasiinnarlu annguttussaalluni taava unamminalaartorujuuvoq. Aamma unamminalaarami nakuullutillu. Kussakkunni angutit maanna illup iluani futsalimi unammisartuusimasut ukioqqortunerit maanna inuusuttunik taarsersorsimalerput. Holdimilu arsaattut qulit ukiui agguaqatigiissikkaanni 20,9-uvoq. Pissanganarpoq, aatsaat taama immaqa ukiukitsigaluta unammiaratta. Taava GM-imi aatsaat misigissuaq inersimasuni immaqa inuusuttut pingasut. Taava tassa pissanganarpoq. Ukiuni kingullerni Kussak qanoq angusaqartarsimanersoq ukunani illup iluani nassuialaarsinnaaviuk? Semifinali angunikuunngilaa, futsalimi angunikuunngilarput. Taava femminngortarlutalu immaqa femmiunerusarpoq. Arsaqatigiillu uani pissartanngorniunnermi ujaminnanniuteqataarusupput. Taannalu anguniarlugu sungiusarluarsimallutik. Tassa siullermik semifinali angorusupparput. Siullertut. Taava finalikkut aamma kisianni nalunartarnermi ilaa qanoq piareersarluarsimaneq aatsaat GM-ikkunni killiffipput paasisaratsigu sumut killinnerluta. Unammisassagutta aamma nalunartarami qanoq piareersarluarsimatiginersoq. Massakkut sammisamut allarluinnarmut saassaagut, tassa ersinartulersaannermut. Ersinartulersaallutik aallakaatitassiortartut aallakaatitassatsinnik tassuugu pulaartorissavagut. Siullermilli oqaluttuaqattaattut takusaqarfigeqqaassavagut, tassa Qaqortumi arfininngormat. Unnukkut ersinartulersaallutik oqaluttuartut najuuffigaagut. 2014-imi assorujorujorujussuaq siallernikoq Aasianni imaattorluta. Taava uangalu akullaqutigalu. Soorlu taamatut oqaluttuartaalluni misigisat eqqumiitsut qiiaminarsinnaasullu. Taamanna inissisimalluni. Kalaallit uagut nuannarilluinnakkatta ilagaat. Tassa oqaluttuartaartarnerput taamanna ersinartulersaalluta soorlu imaattoq. Peroriartornitsinni angajoqqaatta ilaquttatta qanigisatta taakkua sungiusimasaat, ingerlateqqitaallu. Taakkua pissanganerujorujussuaq oqaluttuallaqqinnerup, oqaluttuallaqqittorsuusimagatta ilaa uagut kalaallit aamma tamakkuninnga ersigisatsinnik. Taamaalilluta oqaluttuattaakkaangatta takorluuinitsinni suna tamaat ersarittorujorujussuarmik takorluuillaqqillutalu aamma pigatta taamaalilluni piviusoq soorlu takorloorsinnaasarlutigut. Taava taamaalilluta oqaluttuartumut tiguartissinnaasarluta annertoorujussuarmik. Naa tassa pulaarpoq iserama. Pissanganartorsiornissaq tupatsitaalaartarnerlu aamma inissaqartuaannarput. Taava taamaalilluta pissanganartoq imaattoq timitsinni sianiutit uummatip kassunnera, taakkua sukkatsinnerani soorlu tupannissatsinnut qaninnerulluta pisarat tupatseriaannaalluta taamanna nuannersuaq. Tassami ilerpiaaviani taava nunakkut angalaartarsimagami. Ivalup oqaluttuartunik tusarnaasalluni nuannarisorujussuuaa. Qiiammerujussuartarpugut ilaa kissaammerujussuanngikkutta qiiammerujussuarluta. Taamaalilluta imaat suli pissanganeq tassuunakkut allaaneq ajorami pissanganeq piviusorsiorpalaarninngortartoq. Taavalu assersuutigalugu immaqa nammineerlunga angerlaruma silatitsinni pujortarlunga suna nipinnguaq tamaat tusaasuusillugu ersinartunngortitsisinnaaneq. Ilaa taanna uagut nuannequtigigatsigu takorluukkatsinnik piviusunngortitsisuusilluta imaat imminut ersisaarsinnaaneq. Illit tiguallaqqappit? Suu. Tiguallaqqittorujussuusinnaasarpunga imaat pimoorutivillugu taanna oqaluttuartarneq ilaa pigigakku. Uanga nammineerlunga ersituujugama. Taamaammat aamma oqaluttuakka piviusorpalaartumik oqaluttuarinissaa uani pingaaruteqartartorujussuuvoq. Uanga uanga kisima ersissannginnama aamma inuk alla ersitinnissaa taassuma pisariaqartorujussuusarpoq. Taamaammat pitsaasorujussuarmik nuannertumik, takorlooruminartumik oqaluttuarsinnaaneq taanna imaat pingaartittorujussuuara. Tassa aallakaatitsivitsinni pulaartugut allanngorput, aatsaannguarlu utoqqatsissutigissavara nipaa allannguallammat uangaana mikrofoneerkalattoorsimagakku. Immaqaana massakkut sammisassatsinnut tunngasumik pulaartoqariaratta, ersinartumik pisoqariasaartoq. Nassaratsigu kammapput. Tassa ilissi internettikkut tusarnaarneqarsinnaasumik podcastimik sanasalernikuuvusi, atserlugu Taartumik podcast. Soormitaava taamatut atsersimagissi? Taaguutissarsioratta sivisulaartumik ujarlerpugut. Taava kisianni Arnannguup atuagaq nuannersorujussuaq takunikuusaa taartumiinnermik atilik. Akilinermiut ersinartulikkersaarutaat. Taava assigiinngitsunik eqqarsaraluarpugut eeq. Eeqqillu atuagaareerluni. Taamani, soorlu assigiinngitsunik isumassarsiorluta kisianni iluamillu ikkunnani. Taava imeqanngitsuusiisallutik. Taava soormimi Taartumik podcast. Soorlu taartumik ersisarpugut, taartumik quilertakujuttarpugut. Tarrajussinerani. Taartumik det der, det sker. Taamatuusassaaq. Taava taamatut inisseriataarparput. Aatsaannguaq aamma takuuk Qaqortormiut ersinartulersaartut. Taartumik. Ja. Aamma immiussigaangassi ima tarrajuttumik immiussisarpisi immaqaluunniit apeqqutaaneq ajorpa? Apeqqutaaneq ajorpoq uagutsinnut. Pissutaanerugunarpoq una meerartaqaratta. Marluulluta mikisunik meeraqarpugut. Taava aatsaat sinileriaraangata ilaanni immiussisarpugut taarsinnerani. Kisianni aamma soorlu weekendimi immiusseriataartarpugut allamukarluta, pulaariartorluta. Taava ullukkut seqinnersorluunniit aamma immiussinnaasarpugut, kisianni suli ilaannikkut qiiamernartarpoq soorunami. Kisianni aamma unnuakkut ataatsip missaani immiussinikuuvugut. Ersinaq. Ima isumassarsiaq taanna suminngaanniit aallaaveqarpa? Qangalili eqqartortaratsigu. Atuaqatiginikuugatta. Aamma illit. Ilisimatusarfimmi. Ilisimatusarfimmi. Taava atuakkialerinermi samminikuugatsigit, qanormaa taava gysergenre taama atilik. Taava tassani paasisarparparpassuarnik ulikkaarnikuugatta. Taava qiammisarnartulersaarusiat. Tunngasut, teoriilersorlugit. Taava ilisimalikkat taakkua arlaatigut aamma inunnut, qanoq ulluinnarsiorpalaartumik assut ingerlateqqikkusuttarnarnermik. Ila uagut nammineq piinnarnatigit allamut aamma tunniukkusuttarlutigit. Taava qangalili eqqartuisarluta arlaatigut aallartinnapajoriataaratta. Utaqqikattaleratta. Oqaluinnarnata. Taava kikkut suleqatigisarpisigit? Arnannguup Aqqaluaq Hans Ole nipilerisarpoq aamma Immanuel Frederiksen. Hansen. Hansen Frederiksen. Nipilerisarput taava aamma immiussigaangatta ikiutaasarlutik. Ilaannikkullu aamma peqataasarlutik. Uagut teknikkimut kakkarujussuannginnatta, lydteknik. Taava taakku nipilerillaqqikkamik ikiortarpaatigut. Siullermik nammineeraluarpugut. Ja. Tusarnarpallaanngillat. Aap. Immiussaq siulliit. Taava qaqugukkut saqqummersitsisarpisi? Massakkut sæson 2 ingerlapparput. Taava sæson 2-mi sapaatip akunneri tamaasa pingasunngornikkut nutaamik saqqummertoqartarpoq. Taava aqagu nutaaq saqqummissaaq. Pissanganaq, sumut tunngassava? Atuarfinni misigisartakkat. Taava januaarimi nalunngilara aallartittusi. Ja. Massakkumullu qassit qulit? Qassit saqqummereerpat? Aqagu 13-issaat. Aap. Aqagu 13-issaat saqqummissaaq. Imatut periuseqarnikuugatta sæson 1-imi episode qulit aalajangiuppagut suliareqqaassallutigit. Taava taakku qulit naammassigatsigit pausernikuuvugut. Aamma nalunikuugatsigu qanoq tigulluarneqartigissanersoq. Taavalu uagut qanoq aalajangersimasumik periuseqarusoriaratta taamatut aalajangerluta. Kisianni nuannarineqarnermik pausernerput sivikitsuaraavoq. Taava massakkut. Naatsorsuutigisatsinninngaanniit sivikinneqarsuuvoq. Ja. Taava massakkut sæson 2 aallarteqqipparput. Aqagu pingajussaat saqqummissaaq. Sammisat oqaluttuartussallu qanoq aalajangertarpisigit? Soqutigineqartut soorlu assersuutigalugu ilaannikkut mailersisarpugut. Uku sammerusunnat, uku tusarusunnat. Taava pilersaarusiortarparput soorlu massakkut qulit tulleriit pilersaarusioqqapput. Suut soqutiginarpat, suut oqaluttuanik kikkut nassiussinikuuppat, oqaluttuasunut tunngappat, taava ilaartorlugit. Massakkut tassaniippugut kisianni aallarteqqaarpiarnialeratta ukiut, qanoq, ukiut ingerlanissaannut aamma tulluarsarlugit pilersaarusiornikuusarput aasakkut asimiinnerup nalaani asimi misigisartakkat eqqartussallutigit. Taava ukiukkut immaqa sikumi pisarnerusut. Soorlu taamannak. Aa, pissanganaq. Tassa massakkut tigulaariffigisassaqarpugut. Tassa sivikitsukullammik tigulaariffigisassarput tassaavoq Taartumi podcastimi aallakaatitassiap ilaanni Katrine L. Lennert oqaluttuartoq. Taassuma oqaluttuaraa Hotel Kangerlussuarmi misigisaqarsimanini. Taava tassa tulleriiaarpugut inissinniarluta tullinnguuppunga. Aperigami tassami, inissinniarlunga saavaneqeqqikkama sullikkaminga tunileriinnaraanga ini taanna. Taannaqqinnaannguaq norma. Oqarpunga ajoraluartumik tassaniissinnaanngilanga. Ukiut kingulliit naammatsiviullunga kiannguugaluartoq. Tuutillungalu pujortarfigalungalu. Pinikuummanga ajoraluartumik tassaneeqqissinnaanngilanga. Kisianni qujanartumik angalaqatittaarlaata paarlaakkaminga. Kisiannilu taanna aamma annerusumik isertuussiinnanngikkuni. Oqaaseqarani. Kisianni tassa tupinnartuisa ilaa uaniikkami. Ulloq manna tikillugu ilaqutariiulluta imaluunniit angalagaangatta. Peqquteqajussamik soorlu Kangerlussuarmi unnuisariaqalersimagutta. Tamatigoorluinnaqqissaaq inissarsiortunik inissikkaangama. Normu taanna uannut ulloq manna tikillugu suli tunniunneqartarpoq. Kisimiinngikkaangama ajorineq ajorpara, kisianni kisimiitsillunga naaggaartuaannarpunga. Soormi. Tassa taannartaa paasisinnaanngilara. Taamatut taanna angalaqaterput taama oqarnikuugami ersineq ajortukasiugavit immaqa ueraluni utaqqisalissavaatit. Oqaatsip pissaanera. Ja. Kakkaak qiiaaminangaarama oqaluttuarpalunnera. Oqaluttuarisaa. Ja. Ilissi eqqaamasassinni, immiunnikuusassinni suna qiiaammisarnarnerpaatippisiuk? Kingullermi saqqummersumi unniami episode 12. Tassani Block 17-imik tunngasoq maannamut inuk angerlarluni misigisaa. Qiiammanartorujussuuvoq. Immiunnerani aamma taassuma assut, qanoq, ja, pissanganarami assut allannera, tusarnaartartut nassiunnikuusaa oqaluttuaa. Taava atuarnerani pissangasorujussuugatta imaanut ilagalutigu. Tassani aamma imaanunngukkullu tuparujussuarluni aamma suna pinerpoq imaattornerani. Angutit futsalerlutik maani Nuummi unammisaqattaaleruttortut aallarniutigissavagut. Pissartanngorniunnerit marlunngormat aallartittut maannamut qanoq ingerlanersut paasiniaaviginiarlugit suleqaterput Hansine Broberg Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmiittoq attaveqarfigissavarput. Hansine, timersortarfimmi maannakkut susoqarpa? Tassa maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi tununni angutit isikkammik arsaannermi pissartanngorniullutik unammisut takusinnaavasi. Tassani K33 aamma Kussak 45 unammipput. Aatsaat qanittumi aallartipput. Angutillu isikkammik arsaannermi pissartanngorniunneranni aaqqissueqataasut ilaat Jakob Geisleri nikorfaqatigaara. Maannamullu unamminerit qanoq ingerlasimanersut paasiniaavigilaassavarput. Jakob Geisler, tassa unamminerit maannamut qanoq ingerlappat? Unamminerit ataasiakkaat pissanganarsimapput. Soorlu aatsaannaq IT-79 målinik pingasunik ajugaasariaqarsimavoq semifinalimi ingerlaqqissalluni. Unamminerit marluk siulliit ajorsarnikuugaat, taamaakkami målinik pingasunik ajugaasariaqarpoq ingerlaqqissaguni. Soorunami ippassaq aamma unammissut K33 Aqissiaq aamma taakku pissanganarsimapput. Tassani ajugaasut ingerlaqqittussaasut semifinalimi. Taamaalillutik taava kikkut ingerlaqqittussanngorpat? Soorlu uku takusinnaassatsitut K33 ajugaasinnaappat puljemik etsinngussapput. Kussak ingerlaqqissaguni målinik minnerpaamik qulinik ajugaasariaqarpoq semifinalimi. Taava pulje aappaani B-67 ingerlaqqinnikuuvoq IT. Taava Aqissiaq ullumi ingerlaqqippoq. Taamaakkami kikkut etsinngussanersut apeqqutaavoq uani unamminermi kikkut K-33 ajugaagut etsinngussaaq. Unamminerit naligiiffioqqinerlutik. Soorunami ataasiakkaat nikingapput. Ilaat pissanganarlutik. Taamaakkami unamminerit ingerlasarnerit taamaattutoqaavoq. Taava aaqqissuussarsi tamaat ataatsimut isigalugu qanoq isumaqarfigaasiuk? Soorlu arsaq tupiarutsigit ila. Moraliaqarpannikuuvoq GM-ertussanngorami, arsaq sukkatsinnikuuvoq ila. Isertut nuannaartut arsalerlutik unammilerlutik ila. Tikeqarput qungujulallutik nuannaartupilussuupput. Unamminerit ulluni tulliuttuni pisussaq qanoq isikkoqarpat? Aquuffeqartussaapput taava arfininngorpat tre-fire pulje tamarmik crosskamppissapput. Tassani arfininngorpat naapissapput Nagdlunguaq aamma I-69 siulliullutik crosskampimi. Taava aappassaani Kaassassuk aamma Nattoralik crosskamppissapput. Taamannak kingumut pissartanngorniunnerni aaqqissueqqilluni. Aaqqissuisummita tungissinneq qanoq isumaqarfigaasiuk? Soorunami piffissaq sivikitsuarakasik aaqqissuigatta tigunikuugatsigu sapatinneq pingasut sinilaarlugit periarfissarisimavarput aaqqissuussaq una aaqqissuussallugu. Taamaakkami pikkunalaarnikuuvoq piffissaq kingulleq tikillugu. Arfininngormat aatsaat kingullermik tamarmik inissipput inissaat tamavimmik. Jakob Geisler, NBU-minngaanniit qujanaq apersorsinnaagatsigit. Unamminernilu ujaminnanniunnerit sapaatiuppat ullumikkut tassa anguttut sapaatiuppat unammissapput ujaminnanniunnernut. Taamaalilluta studiamut naatammut uteqqissuugut. Uuma suliarisimanera aappi massakkut saqqummertoq qanoq issimava? Soorunami unammillernartoqarpoq. Kisianni aamma suliamik tassami ingerlatsiniarnitsinni assigiinngitsorpassuarnik suleqateqarnikuuvugut. Taava taakku aamma ikiortigilluarlugit taavalu aaqqissuisoqarfimmi aamma tassami ikiuutaalluta aaqqissuisut tamarmik aamma attuumassuteqarfiginikuuaat. Ilaatigut soorlu atuakkanik uploaderiniarnermi tassa taasarparput opmærkerilluta soorlu aappimut iseraanni imaakkami atuagaq qupperaanni ilaatigut soorlu nipinik peqarput, soorlu ikoninnguaq tooraanni, soorlu ilisarnaateerannguaq tooraanni nipi saqqummersinnaalluni. Taava taakku aaqqissuisut aamma ilisarnaasersortaramikkit atuakkat sumut linkissanersut. Aap. Taanna aappi saqqummertoq kikkunninngaanniit atorneqarsinnaava? Tassa una meeqqat atuarfianni atuartut taavalu aamma ilinniartitsisut atugassarivaat. Taakku ilinniusiagut uku atuakkatut tigussaasutut saqqummersinnikuusagut tassa massakkut aappimiipput. Aap. Suu. Taava assinik takusaqalaassavatit immaqa eqqarsartoqassammat qanorpiaruna iliortoqartussiullu assi takulaariarutsigu una sunaana? Tassa aappimut iserniaraanni tassunga iseqqaartoqartarpoq. Taava isissutissaqartarami unilokkininik taasarpagut. Tassa imaappoq atuartut tamarmik ataasiakkaarlutik unilokkinneqarput ilinniartitsisullu. Taava taakku atorlugit tassa isertaateqarpoq. Kikkunnit tamanit atorneqarsinnaanngilaq soorlu toqqaannartumik. Kisianni soorlu uku unilokkininik taasakkagut atuarfeqarfinni atugaasorujussuupput soorlu aamma forældreintrat, elevintrat, atuartunoortut tamakku sunut tamanut isissutaasartut taanna sungiusimasaa atorlugu suliaavoq. Taava assip aappaa takoriarutsigu tassa immaqa iseraanni takuneqarsinnaasut unaasussaassaagut. Ja, tassa imaappoq uku allagartaarannguit qulaaniittut, tassaapput taakku atuartitsissutit assigiinngitsut, ilaatigut soorlu aajuna kalaallisut atuartitsineq, taavalu inuiaqatigiilerineq, matematikki kisitsineq, tassa fagit taakkua arlaat toqqaannagassaavoq soorlu illit kalaallisut atuartitsisaruit taava kalaallisut atuartitsineq toqqarukku, taanna toorukku taava atuagarpassuit nuissapput. Aap. Taava atuagarpassuit ilaat toqqarsimariaraanni aasimallugulu taava assit pingajuat erniinnaq takutilaassavarput taava immaqa imatut isikkoqassaaq asseq, imaluunniit aasimasaq. Suu, aamma allanngortinneqarsinnaavoq assersuutigalugu una qupperneq opslag ataasiuvoq. Tassa quppernerit marluk takusinnaavasi uani. Taava taassuma aappip iluani aamma soorlu ataasiinnanngortinneqarsinnaavoq. Una quppernerup tullianiittoq ammalortunnguamik ilisarnaatilik, tassa taannaavoq linkernikoq, tassa imaappoq pinngitsoorani una atuagaq allamut atasimavoq, tassa imaappoq una atuagaq suliassartaqarsimavoq. Taava taanna tooraanni taava suliassartaa nuissaaq. Aap. Taava naggataatigut naatsukullannguami una video takutilaalerparput aamma allattoqarsinnaasoq uani aamma takusinnaavarput qanorpiaruna allattoqarsinnaasoq. Tassa uku una saqqummersitarput iPadsinik atorneqarsinnaavoq aamma qarasaasiani. Taava iPadsinik atuinermi soorlu uku aqerluusaasannguit atorneqartut allalluni atorneqarsinnaapput. Soorlu atuarfeqarfinni nalunngilarput massakkut iPadsi atugaangaluttuinnartoq. Taava aqerluusatut atorlugit tassa aamma allaffigineqarsinnaapput. Uani takusinnaavarsi suleqatiga Anna Karina misiliilluni takutitsiniarluni allappoq. Aap. Ja, imaallaammiasi aamma taanna saqqummersitarsi. Assitalaarlugu aamma takulaarparput tassa ilinniarsuarfimmi taanna saqqummersitarsi eqqartoriaratsigu maanna aamma ilinniarneqarsinnaajuaannartut sammissavagut. Tassa kalaallisut oqaatsigut maanna sammissavagut. Tikaaja illit oqaasileriffimmi suligavit ukiuni kingullerni ilissinnut saaffiginnissutaanerpaasartut suut kajunnerusarpat? Oqaatsit assigiinngitsut soorlu KNR-imiunerusarpoq arlaannik raatiukkut TV-kkulluunniit oqaluttut ilumut taamanna oqartarnersut paasiniaasut. Imaluunniit una oqaaseq kukkusumik atorneqaleraluttuinnartoq malugivarput arlaannik iliuuseqarsinnaavisi taamaattunik saaffiginnittoqarnerusarpoq. Ja. Qanormi oqaatsigut qanoq allanngoriartortigisut ilissi qanoq maluginiarpisiuk? Uku malinnaaffigisarpagut taakku soorlu raatiukkut TV-kkullu oqaatsit atorneqartut taavalu allagaatinik aamma katersaateqarpugut, allakkat aviisitoqqat aviisillu nutaanerit assigiinngitsorpassuit tassani katersatsinni takusinnaasarparput taava oqaatsit qanoq ineriartornikuunersut ukiut ingerlanerini. Taamalilluta malinnaasinnaalluta oqaatsit ineriartornerinut. Tassa nunarput isorartoqimmat aamma sumiiffippassuit amerlaqimmata sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut oqaatsit atorneqartarneri. Ilissi aamma maluginiarsimassagassiuk allanngorartorujussuusoq, suut allanngorartut malunnaalaanerpaasarpat? Tassani sumiiffinni ila assigiinngitsuniissinnaannginnatta kisianni malinnaaffiginerusarpagut taakkua raatiukkoortut TV-kkoortut kisianni aamma inuit attaveqatigiiffinni assigiinngitsunik allatat imaluunniit taamannak saqqummertut. Tassani oqaatsit atorneqartut aamma malinnaaffigisarpagut taava soorlu sumiorpaluutinik assigiinngitsunik aamma ilai tunngasinnaasarput kisianni aamma oqaatsit qanoq atorneqarneri, qanoq ineriartorneri, allanneq oqalunnerlu. Oqaatsit allanngoriartorneranni takussutissanik assersuuteqalaassagaanni soorlu suut assersuutaasinnaappat? Assersuutaasinnaavoq aamma saaffiginnissutigineqartartoq unamminarpoq, oqaaseq taanna unamminarpoq, katersani misissuigaanni uku allakkani aviisitoqqani misissuigaanni siullermik imannak isumaqarnikuuvoq arlaat angusinnaasaq tassami. Ajornanngitsumik. Ja. Imannak qanoq unamminarnera unaalluni sapinngilara, nalunngilara sapernagu taamaammat suliarissavara imaluunniit taamaammat ilaassaanga unamminarpoq. Taava 2000-ikkunni, 2000-it kingorna saqqummertuni taanna isumaamut missimavoq, isumaqalerluni sapernarpoq. Taava taakkua 70-ikkunninngaanniit 2000-ikkunnut susoqarsimanersoq tassani nalunalaarpoq. Ja. Kisianni isumaamut missimavoq. Taamaammat aamma massakkut suli saaffiginnissutigineqartarpoq. Utoqqasaanerusunik, utoqqaanerusunillu kukkusumik atorneqartutut, imaat saaffiginnillutik. Tassa maluginiartarpagut tusagassiuutini soorlu unammillernarpoq taanna atorneqartorujussuusoq taavalu aamma ilaasa aamma soorlu oqarnittut utoqqasaat soorlu Facebookimi aasinaasi unammillernartumik oqaluleqaat. Ja. Qanoq taanna, qanoq ilumoorpa, ilumaqaluunniit qanoq susorlikukkua imaluunniit ilumoorpa? Tassa taanna oqaatsit suulluunniit taamani atorneqarneranni ilaannikkut isumai allanngoriasaartaramik. Kisianni piffissap sivisuut ingerlanerani taamaaliartoruusaarnikuusimassaaq. Una misissoraanni isumavia imaaginnaraluarpoq unamminarpoq tassa unammisinnaavara, ila nalunngilara ilaasinnaavunga sapernanga imaanngilaq naamik taava sussa ajornarpallaarpoq. Aap. Ja. Maani innuttaasut isumaanni aamma tusalaassaagut. Tassa kalaallisut oqaatsitta atorneqartarnerit pillugit Qaqortumi aqqusinermi naapitatsinnut suleqaterput paasissarsiorpoq. Ulluinnarni oqalunnermi oqaatsit ajunngitsumik atornissaat qanoq eqqarsaatigineqartiginersut naapitannut apeqqutigaara. Oqaatsinnik najoqqutassaqarpugut. Kalaallisut. Oorpugi. Qangali saqqummersimaneq isertortuarpoq. Aamma qallunaat oqaasiiniipput oqaatsigut nutsarneqarnerit. Taakkua najoqqutarisarpakka. Soorunami taamanikkut pileqqaarnera uagut paasisimasoqarfinngilagut kingullermik ilisimatigit. Allaaseqarpugut, taanna najoqqutarissavarput. Oqaluutigalugu eqqarsaatersuutigisarpakka oqaatsit suut anninneqarnersut, qanorlu isumaqarnersut, tunngaviillu suunersut. Eqqarsaat kaaviinnavittarput oqaatsit. Kalaallisut annermik oqaatsigut pingaartitaralugit. Anaanaga eqqaaqallarpara ilaa imaat kukkunaveersaartumik kalaallisut oqalutsikkusuttaramitugut. Kisianni tassa ajornartorsiutigilaartarpara ilaannikkut, oqaluppallaarsimagaangama allamiutut. Oqaatsinik atuinerup allanngoriartorneranik maluginiagaqarnersut apeqqutigaara. Oqaatsit ullutsinni allanngoriartuinnaavipput. Taamanikkut 1700-kkunninngaanniit ullumikkumut naleqqiullugu oqaatsit ineriartortuaannaavipput. Massakkumullu oqartarluta oqaasitoqqat imaanerit. Taava ullumikkut oqaatsit aamma allanngoriartorput, ilaanakoriartorlutillu inuusut akornanni. Soorunami inuusuttortagut taakkua ilaatigut qallunaat oqaasiini, imaluunniit tuluit oqaasiini akorutarpaat. Aamma taanna upperaara. Oqaatsigut allanngoriartorput. Taaguutigut. Soorlu suut allannguutaasut maluginiarneqarnersut apeqqutigaara. Soorlu anaana, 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 ataat, ataata, sui, qaagi, oqaatsit naatsuaqqamik atorneqaleraluttuinnarput allanngoriartorneq aallaavigalugu ullumikkut inuusuttut oqaatsit naalisaanerujussuaq atortorujussuaq sungiusimanngisarput massakkut. Nittartakkakkut, oqarasuaatikkut, ila tamavimmik kalaallit, tassami tamakkinngikkaluartut, amerlasoorparujorujussuupput oqaatsit maannakkut kalaallisut ingerlasut. Kalaallisut oqaatsigut qanoq ililluta tammatsaaliorsinnaavagut? Oqaatsigut tammatsaalisinnaavagut, kalaallisut oqaatsigut pingaartinnerisigut nunat tummisatsinni oqaatsit pingaaruteqarneri erseqqissarneqartuartariaqarput atorneqartariaqarlutillu. Tammatsaaliarniarneq erloqinakusoorpoq pissutigalugu niuernerup inuunerup iluani. Taanna suna tamarmi qallunaatoortut amerlasoorujussuugami. Taava kalaallisut oqaatsigut atoraangatsigit immikkoortinneqalertarpugut, suliffeqarfimmi nammassisinnaanngitsutut nalilerneqarluta, pikkorliortutut isigineqarlutalu. Atuakkiortoqarpugut, taaliortoqarpugut. Tassa taakkua oqaatsit eqqortumik atortarpaat. Taanna sanioqqunneqarsinnaanngilaq. Qaqugumulluunniit atuakkiortoqassuugut taaliortoqarlutali. Nunarput ukiut qulit matuma siorna kulturikkut pisuunnguallappoq. Tassa taamani Nunatta Isiginnaartitsisarfia pilersinneqarpoq ilinniartoqalerlunilu. Hans Henrik, illit taamani ilinniartunit aallartitsittuni arfiniliusuni aamma ilaavutit, naammassisunilu tallimaasuni aamma naammasseqalaat. Sisamaallusi naammassillusi. Taamani ilinniartussanngorlusi aallartikkassi, aallartittussanngorassi illit taamani isiginnaartitsisartunngorniartussanngorlutit paasigakku qanoq misigivit? Takorluugarinikuunngisaannarpara isiginnaartitsisartunngornissara. Tassa ukioq ataaseq Norgemiinnikuullunga, GU-rlunga, Norgemi ukiup siuliani GU-rlunga. Angajoqqaarsiakka avannaanut nuukkami, Norge avannaanut. Taava taamani 18-iinorlunga ukioqarama Norgemi kisimiissinnaannginnama Nuummut GU-riarnikuuvunga, tassa 2010-mi aallartippunga Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani. Taava 2012-imi tassa ilinniarnertuunngorama uteqqittussaanikuugaluarama tassunga atuarfinnut. qinnuteqaasiorpunga, erinarsorlunga, qitillunga, nassuiaallunga soorlu tassani ilinnialerusunnerlunga. Eqqarsarlunga ajunngilaq ukua filmilioreernerma amerlanerpaartaat piginnassuakka una toqqulereerakku. Kisianni immaqa qujanartumik massakkut taamanna oqaraanni qameriasaarami computerera. Toqqornikuunagulu taanna. Taava kammalaatima aperivaanga: Uummaa Nunatta Isiginnaartitsisarfia ilinniartussarsiorpoq. Misiliisa. Taava misiliivugut, misilitsippugut, erinarsorpugut, isiginnaartitsivugut, nassuiaavugut soorlu tassani ilinnialerusunnerluta. Tassa taanna Audition 1. Taava ingerlaqqippunga. 2011-imiussaaq taamani. Taava maajimi 2012-imi misilitseqqippunga. Taava arfineq-pingasuusugut misilitsippugut, taava tallimaalluta taamani akuerisaalluta. Tassa ukiuni marlunni ilinniarputit, taava inuttut aamma misileraartinneq assigiinngitsorpassuaqqusaarpatit. Illit taamani isiginnaartitsisartutut ilinniareerlutit, ilinnut suut sunniuteqarnerpaasimappat? Immaqa sassarsinnaaneq inuit aamma nalugaluarlugit oqaloqatigisinnaanissaat. Taamanikkut ilinnialeqqaarama uanga assut ittoortorujuugama inuit nalunngisaannakka kisiisa ilassiniartarlugit matoqqasorujuullunga. Taava taanna ittoorneq naak isiginnaartitsisaraluarlunga imannak inuit sassarfigisaraluarlugit. Taava kisianni naammassigaangatta qanoq uunga peqqittarneq taanna qaangeruminaatsittorujussuunikuuara. Kisianni aamma isiginnaartitsisartuugallartillunga nunatsinni illoqarfiit tamakkernikuuakka, nunaqarfiit aamma amerlasuut. Taavalu aamma Canadakkut, Tysklandikkut, Norgekkut tamakku aamma tikinnikuullugit. Ja. Tassa Tuukkaq Teater aamma silamiut nunatsinni isiginnaartitsinerup silarsua sunniuteqarfigereeraallu Nunatta Isiginnaartitsisarfia 2011 pilersinneqarpoq. Ukiunilu qulini kingullerni qanoq ineriartortoqarsimanersoq maanna pisortaq Susanne Andreasen aperineqarami ima akivoq. Det er klart, der også er sket meget. Ukiut qulit ingerlanerini isorpassuarnik pisoqarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfia siammasinninngorsimavoq. Tassami suliagut aallartitagut suulluunniit amerlillutillu annertuninngorsimapput. Tassani isiginnaartitsisartunngorniarfik paasititsiniaanerit minnerunngitsumillu isiginnaartitsinerit pineqarput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata pilersinneqarneranit ukiut qulit qaangiupput. Isiginnaartitsisartullu 13-it naammassisimapput. Kisitsit qanoq isumaqarfigaajuk? Jamen, jeg er jo stolt af, at vi har været i stand til at uddanne. Maannamut isiginnaartitsisartunngorsimasut 13-it naammassisimammata tulluusimaarutigaara. Tassami isiginnaartitsisartunngorniarfik 2012-imi aallartippoq. Isiginnaartitsisartunngorsimalersullu assigiinngitsorpassuartigut suleqataasarput. Soorlu ilinniartitsisuullutik allatulluunniit saqqummerlutik takussaapput. Taamaalillutik kulturitsinnik siammarsaaqataallutik. Gode, stærke kulturambassadører. Aallartinnissinniit ilinniartuutigisimasasi katillugit qassiuppat? Og der er nogle stykker, der er faldet fra. Taamaatitsiinnartoqaalussimavoq. Isiginnaartitsisartunngorniat nutaat aallartikkaangata amerlanerpaamik tallimanik ilinniartuuteqartarpugut. Massakkulli ilinniartuutigut arfiniliupput. Ilinniartut ataatsip ilinniagaq unitsikkallarsimallugu maanna nangeqqippaa. Taamaalilluni arfinillit aasamut naammassippata naammassisut katillugit 19-inngussapput. Unitsitsiinnartullu arlalippassuarnik peqquteqarlutik unittarput. Assersuutigalugu inuttut ajornartorsiuteqarneq ilinniarfiullu takorluukkamiit allaanerunera peqqutaasarput. Uani ilinniarfimmi ilinniartuutissassi silassorissusaat soorluuna kisimi aalajangiisuuneq ajortoq. Lige præcis. Og det er det, der er spændende. Tassa taamaalluinnarpoq isiginnaassianimmi takutitsinermi isiginnaartitsisartut timimikkut ersersitaat qanoq oqalunneri pikkorissusaat kiisalu pisunut isiginnaartunullu malussarissusaat isiginnaartitsinerullu nalaani massakkumiilluinnarlutik isiginnaartitsinissaat isiginnaartitsinermi pingaaruteqarluinnarput. Uddannelser skal igennem. Isiginnaartitsisartunngornianik toqqaaniaraangassi qanoq ittunik toqqaasarpisi? Ja, men altså, det er jo ikke noget, man kan ikke sådan Oqarsinnaanngilagut qanoq ittorpiaat toqqartarnerlutigit, kisiannili piumassuseqarnersut, oqaluttuarineqartunullu paasinnilluarsinnaanersut, saqqummerlutillu oqaaseqarsinnaanersut maluginiakkajuttarpagut. Aammali qinngorneqarnersut isaasalu oqaluttuallaqqinneri nalilersuinitsinni pingaartittarpagut. Inullu saatsinniittoq anguniagaqarusuttuunersoq oqaluttuamillu oqaluttuarluarsinnaanersoq ilumullu piumanersoq maluginiartarparputtaaq. Atuarfimmut tunngatillugu suut pitsanngorsarusuppigit? Der er mange ting. Jeg har en lang ønskeliste. Pitsanngorsarusutakka ukiuni qulini tulliuttuni amerlapput sorpassuullutillu. Tassami pitsanngorsaatissaqqaartuaannarpoq ineriartortuaannarsinnaallutalu. Siullertulli ilinniarfiup ukiuni marlunniit pingasunut sivitsorneqarnissaa angorusupparput. Aappaattullu isiginnaartitsisarfiup sutigut tamatigut pitsanngorsarneqarnissaa, soorlu massakkut atugassarititaasut, sumiiffigisaq aningaasartuutillu siunissami allanngorsinnaajumaartut neriuppugut. Kiisalu isiginnaartitsisarnerat Nuup avataani takutinneqartuaannarnissaat aamma angorusuttorujussuuarput. Sådan er det. Ja. Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfiat oqaluttuassartaa pineqartillugu avaqqunneqarsinnaanngitsoq aamma tassaapput Svend Sørin, tassa pisortaasimasoq aamma Makka Kleist ilinniartitsisorisimasarsi. Taakkua ilissinnut, ilissi ilinniartuunissinni qanoq ilinniarfigitiginikuuisigit? Makka Kleist uummaa Makka qujassutissaqarfiginerpaavarput taassuma pingaartittorujussuugamiuk kalaallisut oqallorilluta piffissaa eqqorlugu takkuttarluta taavalu aamma eqqortumik ilinniarfiup eqqortumik ingerlanissaa taavalu aamma arlaannut takutitsiartorluta sassaraangatta eqqortumik takutitsisarnissarput pingaartittorujussuugamiuk. Taamaattumik immaqa aamma ilakka taamanna oqassapput Makka anaanarinikuuarput ilinniarfigerujussuarnikuullutigulu. Aa. Taava tassa ukiut marluk ilinniareerlusi 2014-imi alliartartarpusi. Assit taakkua massakkut takulaassavagut taamani naammassigassi aajuku assit sisamaallusi naammassisusi. Aajuku assut inuusuppusi. Suu. Ja, taamani qanoq ulloq taanna qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaamavara suliartorluta una isiginnaagassaa suliarisarput qaammatit pingasut naalliutiginikuullutigu naammassiniarsaraluta aamma pikkunartorsioratta tamatta ilinniartut sisamaalluta. Taava ulloq taanna takutitsisussanngoratta suliartorumi imaappunga. Tassa uanga aamma suliffissara. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatittarsimasatsinniit tigulaarusutagut, ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.